Le prix de la jalousie. Au cœur du village de Sambaré vivaient deux jeunes femmes inséparables, Viviane et Anna. Elles n'étaient pas sœurs de sang, mais presque comme des jumelles tant elles avaient grandi ensemble, partageant les mêmes jeux d'enfants, les mêmes bancs d'école et même les mêmes secrets. Mais la nature ne les avait pas dotées des mêmes dons. Anna, grande, élancée, avec une peau claire et lumineuse comme l'éclat du soleil, captivait tous les regards. Son sourire seul suffisait à arrêter les pas des hommes. Quand elle passait au marché, les vendeurs oubliaient leurs clients, les jeunes garçons interrompaient leur jeu, et même les anciens détournaient leurs prières pour lui lancer des bénédictions. Les femmes chuchotaient entre elles, cette fille est née sous une étoile. Viviane, elle, n'avait pas cette aura. Jolie, oui, mais pas inoubliable. Chaque fois qu'elles marchaient ensemble, elle sentait les regards glisser sur elle pour s'arrêter sur Anna. Et plus les années passaient, plus cette différence lui pesait. Ce n'était pas seulement de la jalousie, c'était une blessure profonde, un sentiment d'invisibilité qui la rongeait en silence. Un soir, assise seule dans sa chambre, Viviane laissa éclater ses pensées qu'elle avait toujours gardées secrètes. « Mais pourquoi ne me remarque-t-on jamais ? Anna est-elle plus belle que moi ? Est-ce que je m'habille mal ? Pourtant je porte les plus beaux pagnes, je soigne mes cheveux, et elle, sans même faire d'effort, attire tout à elle. » Ce soir-là, elle prit une décision, elle ne marcherait plus jamais avec Anna. Elle se dit qu'ainsi, elle ne serait plus éclipsée. Mais le problème persista, même seule, les regards continuaient de passer sur elle sans s'arrêter. Pire encore, elle surprenait parfois des jeunes hommes déranger Anna sur son chemin, et son cœur se serrait d'amertume. Un jour, rongée par ce mal-être, Viviane prit le chemin du Marigot. Là vivait une vieille femme réputée dans tout le village, Maman Dolo, une octogénaire aux cheveux gris tressés, connue pour ses potions et ses charmes mystérieux. « Je veux que les hommes me regardent comme ils la regardent, maman. Je veux être celle qu'on admire », confessa Viviane, la voix tremblante. La vieille leva lentement les yeux vers elle, dévoilant ses dents tachées de cola. « Ce que tu demandes est dangereux, ma fille. Mais si ton cœur le veut vraiment, prends cette potion. Bois-la à la prochaine pleine lune. Et surtout, ne la retire pas de ta bouche tant que tu n'as pas tout avalé. Le pouvoir ne tolère pas l'impatience. » D'accord. Viviane emporta la calebasse chez elle. La nuit de pleine lune arriva. Elle posa la potion sur ses lèvres. Mais le goût était si amer qu'elle la recracha aussitôt, le visage crispé. Alors, elle tenta de nouveau, à moitié, en laissant quelques gorgées couler sous la lumière argentée. Une chaleur étrange monta dans son visage. Sa peau semblait se tendre, se déplacer, se transformer. Le lendemain matin, lorsqu'elle se pencha sur son calebasse remplie d'eau, un cri étranglé lui échappa. Son reflet ne lui appartenait plus. Ses traits s'étaient allongés, ses yeux étaient devenus plus grands, plus brillants félins. Son visage prenait des airs de chat. Au début, elle se persuada que c'était un charme. Peut-être que les hommes me trouveront encore plus fascinante ainsi, pensa-t-elle. Mais lorsqu'un jeune homme s'approcha d'elle au marché, son sourire s'éteignit brusquement. Il se figea, recula. « Ton visage » cria-t-il avant de prendre la fuite. Les jours passèrent et la même scène se reproduisait. Les hommes s'approchaient d'elle, attirés comme par une force invisible. Mais dès qu'ils croisaient ses yeux, leur regard se vidait, et ils reculaient, effrayés. Chaque fois que Viviane cherchait à séduire, ses traits félins devenaient plus visibles. Dans l'eau, elle voyait clairement. Elle n'était plus une femme ordinaire, mais une créature entre humaine et animale. Découragée, Viviane retourna chez la vieille. « Ce n'est pas ce que je voulais. Regardez mon visage, je ressemble à un chat. Aidez-moi, s'il vous plaît. » La vieille resta silencieuse et dit « As-tu bu jusqu'à la dernière goutte, comme je t'avais ordonné ? » Oui, enfin, j'ai essayé. Non. Tu ne devrais pas essayer, tu n'as pas respecté mes instructions. Le pouvoir ne supporte pas l'inachevé. Ce que tu es devenu, c'est le prix de ton impatience. Viviane tomba à genoux, suppliant. Mais la vieille secoua la tête, je ne peux rien faire pour toi, tu n'as pas respecté les instructions, et cette potion est très puissante, le sort tombera sur moi, je te l'avais dit au début que c'est dangereux. Il n'y a plus de retour possible, ma fille. Abattue, Viviane retourna au village. Elle ne sortait plus de sa case, quand il fait chaud elle allait s'asseoir sous un vieux manguier, loin des regards. Son visage, marqué par ses nouvelles formes félines, devint un objet de peur. Les enfants la montraient du doigt, les femmes détournaient les yeux, et les hommes fuyaient son regard.
Voilà ce que la convoitise fait à ceux qui veulent briller à tout prix.